pui the. Hawai kamei ringmei phey suai the. Meic guayna ruina katiak katiak khou piuna sin bammei tuang the. Kachang na khou kaniam gay liu. Hei ni ringmei phey suai he. Zauzuina zalou khou meic guayna, kaniw bui thiak talou cho twmei. Aniu taw, aniu now bang he, ta bang gaymei hei. Aniu kaniw hei hak, hei hakmei nai bang gay, twmei cho ki kaniw tuang talent ta aniu ruina discover sw ngam tim kha the, katang na khou kakhai gay liu. Hei ni ringmei phey suai dat nuai the. Oh, hawai the, next khou Lucian gay liu. Hei ni ringmei phey suai dat the. Liu Langzin tu kanei khou ringmei phey suai kiu lamei the. Hawai e, ramei tuang puan guay hei kum kathiak kathiak khou piu pat ti hei kumna. Ramei ruina check na bammei tuang the. Paeng kazaeng khou ni aniu tuang puan ta how la ti hei check na bam gay e. Next khou Dipiu liu. Zauzuina zalou khou meic guayna. Katang na khou Riangsui liu. Katang na khou nai bam the, Kachalung. Hei ruina nthi nai the. Ramei aniu, kai thei dau aniu. Heng maganv khou kumna piuna bam tuang the. Thei khou loumei tina hawai hak e, pi tu cho kumna zang the mak ge. Guayna zauzuina zalou khou. Kazanc rui Kachalung tu the, mei rui piuna bam ruina nthi nai. Mathang na khou Ganriulung. Hei ruina Thanngau, Buffalo. Modern style khou the hei a. Saidau ta nung bammei tuang the. Karam ta tani saidau tuang style the, guayna zauzuina zalou khou. Ganriulung. Thanngau tuang muffler the. Guangzaliu. Hei rui Zarui phey suai. Kaluaina salou dat puni, Guangzaliu. Suaina bammei phey suai ruina Zarui phey suai. Kamei sin bammei tw ruina pheng phey the. Zarui phey suai kanei pheng phey kariuloumei the. Katang na khou Gaychu Thailiu nai bam the. Gayluanglu phey suai. Gaychu Thailiu, mei suai bammei phey suai ruina Gayluanglu phey suai. Katang na khou Charapliu. Hei ruina Langzin phey suai the. Guayna zauzuina zalou khou, aniu mik nai mak guay ta. Rak tuanna rana zau khou. Charapliu the, mei suai bammei phey suai hei Langzin phey suai the. Tang na khou, Gayzing Thualiu the, kamei ni suai bam hei Langzin phey suai the. Hawai e, karam tat tini, ram khou phau na bam pui the hia. Sunday Bible School tuang miss the. Zai Gailiu. Kamei ni nang zinc phey suai the, suaina bammei katiak katiak khou suaina aniu kanu mei tuang design the, hei a. Kazanc sa suailou dat ni e, Luzai Gailiu. Katang na khou Bisinlung. Bisinlung. Pheimiu tuang muffler the. Pheimiu tuang muffler the, kamei kaburiang khou kam bammei tei. Katang na khou Gaisianliu. Kamei rui ntu phey the. Ntu phey suaina katiak katiak khou. Marammei tuang phey suaina karina na sin tanow bammei the. Tang na khou Guaykhammei lu. Pheimiu phey the. Pheimiu phey the, kamei suai bammei hei. Guaykhammei lu the, kumna kamei suaina bammei hei. Pheimiu phey. Katang na khou Sila nai bam e. Kamei ni suai bammei hei Pheimiu phey the. Next khou, Chunngammei. Chunngammei ni Pheimiu phey the. Khou kai kamei the, aramei tuang bazar area tuang heroine mei the hei ni. Bazar area pang tei bon hiulou khou. Karam tat, kalun khou, zayang guayna. Tang na khou Gayyampou. Hei rui na Pheimiu. Pheimiu phey the, kumna ganv pang rui na kumna bon kumna phey the. Kazanc kaluaina salou puni Gayyampou. Kamei phey sw, phey buanna bammei hei Pheimiu phey the. Katang na khou Ditoliu. Kamei swna ba, phey suai suai bammei hei Pheimiu phey suai the. Katang na khou Kadam Gailiu. Kamei ni suaina bam hei Pheimiu phey suai the. Maguayna zauc suina zauclou khou, zauclou khou. Aniu Nagamei, kum kai thei aniu Ruangmei zat hei, puan piumei thiak hei kathiak kathiak naina bam e. Guayna tei hei sai hei noimei lang khou aniu rui lianloumei tuang the. Katang ta khou Kabiu Guay. Hei rui aniu Nagamei tuang waistcoat the, khatni muffler the. Nganv pang rui na ripian swna kapiuna ngai tuang the. Khou guay e, masau tei rui kazauna pi pwkhou aniu Nagamei pang tha ping biu rap ning e. Ramei, ramei. Next khou Kungreiliu. Kamei suaina bammei Rani Gaidinliu phey suai. Aniu thauna bammei Naga freedom fighter rui suaina bammei phey suai the. Rani Gaidinliu phey suai. Khou guay e. Katang ta khou Rocketliu nai the. Kamei suaina bam hei ni Rani Gaidinliu phey suai mei the. Aniu rui na post lou pui the, aniu ni reaction tiilou khou. Audience zau bam guay ni. Pat bam pui hei Rocketliu the. Suaina bammei phey suai hei Rani Gaidinliu phey suai tu the. Guay lik pou tu the katang ta khou. Pheimiu phey the. Kumna kadaeng khou tatna bam tei rui na Kachek Ringliu tu the. Ahiak na phey suai the. Leuna guay rui na kumna suaina bammei phey suai the. Zuayna bam pu hei Theilik Pou. Buanna bammei phey suai rui na Pheimiu phey. Kadaeng khou tatna bammei tei Kachek Ringliu. Ahiak na phey suai the. Aleu nunc rui na suaina bammei phey suai the. Khou guay hak e kanei nei ta. Katang na khou Namzuan Gailiu. Kamei rui buan bammei thei, ai hei, theng thay the. Aniu modern style khou, kathiak kathiak khou buan bam tuang the. Namzuan Gailiu. Katang ta khou naina bam the, Suaihiam Thuan. Dailuang Lu, Chingkiu, phey suai tu the. Suaihiam Thuan, kamei suaina bammei phey suai ruina. Dailuang Lu, Chingkiu, phey suai twna kau the. Kazat zamei tuang phey e. Aniu ruina kung a bammei phey suai e. Hei tarang khammei the. Kumna teu, one grade thauna aniu luai mangan tei palou dat phu tho, contestant guay tei. Hei guay hei, aniu sai paloumei hei, nganvmei hang e, kungmei tang hang ni, aniu phey kazat kazat nai bammei thei piuna pat bam puni, hei khou hei aniu ruina support swlou bam kage nai e. Kumna aniu Sunday school, Sunday Bible school ta ni support sw rana swna bam khang kage nai e, kaniw hei talent sw hakmei pang e, kumna sw ki aniu ruina kaniw tuang talent hei phu puan mak phu khou. Aniu marammei khang suang sina aniu rui kathai khou kumna ding bam puni the. Kumna sw ki asei kummei thiak khou aniu rui continue sw bam the, aram Dailuangmei guay hei ni, bu hang, bu bammei, mansei sw puni the. Kumna designer nai tini kumna kham khou palou puni khang so, kya bam tuang the, Sunggailung khatni Gailuangliu. Kumna designer, sei tau tuang designer the. Mobile number ni lou ni tau. Kumna design loumei tuang the. Sei pana bam guay hei. Kumna kanei rui patang kanei thei contestant guay ta kahu khou padinglou pu. Front khou ta ngang pu thei camera cam nimei guay ta ni kham khou swna loulou pu tho. Front khou ta nganglou pu, kumna camera sinmei guay ta ni cam ni thei kahu hak kum ding a kaplou pu tho. Dingna bammei guay hei, aniu no, aniu taw nunc the. Kaniw karuhlou tina, aniu how pum ma bam khou tini nu e. Kumna sw ki aniu zoom swna zau da pw khou thay puni. Line ding suina dinglou o. Meic guayna meng how nu khang. Hello. Mpeyna how gay e. Hei, tunau gaymei, nganv gaymei, zu pana ding bam khou hei, clapper guay tei, tingsimei lou o, kha katei hina sw rio. Guang tuang lang rio. Kaganv nai puni de. Nangniw la gay bam puni e. Kaganv gaymei, how zu pati pi zang rui na. Nganv hei sw guang a, kadaeng khou ngai the. Tunau gaymei zu guang na bam the. Nam suina nam lou tho. Kumna na Sailun tuang fashion parade khou, mi thei designer swloumei nai, ani mpeyna thun ku e. Ram khou lun gaymei, pheyban gaymei, hei zu naimei ta, aniu khou tilialou dat khang kanei rui na, ning palouna, kakhan palouna, meic guayna khou, tilialoumei khang ta ni, kanei ta ni, khatni committee swna bammei, kaguay ta, thun kumei kaluaina tiilou ta bi tuang the. Mpeyna how gay e, mpeyna neihla e, di sing kiu ta. Thun ku the, aniu Sunday Bible School makhang, kaganv tiilou makhang ta. Aniu rui palou nimei lang ta khou rui na luailou the. Kaniw guayna khang, maguayna bun hiu rana hiulou da khou. Hiu rana. Tun ko the, palou mak guay ni rom ra sem bu mei lam sw di tho, khatni zalou na bung guay khou. Dailoumei Christmas tuang suaihiam dangai sw di tho.